Selamat hari Minggu Madihita Sudena. Di Bagasa bulan Juni 2020 toluan, di Patupa Huriado di Hita Minggu Keluarga, Rodo Hita Nuaeng memuji dohot marsob batu debata, marhite topik minggutta sadarion, gabe panidangium madiganup hita maddok, debata sitolusada panoppa saluhut nasana adong. Tapuji jala tapasangak matu hatta, naung manoppa jala paluahon hita, maredde mahita. Sigong
Ite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhan ihudul di atas habangsa natibo jalan amar mulia. Jala akarab buni pahean namanggohi bagas joro. Jong di atas suruh-suruan ni serapin. Jala masih jauhan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaut. Gok hamuliawan na liat portibion. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama dohot to di porbadia, nama dok mauliate hami tuho, ala di toppa, di palua jala di parbadia iho hami hinor kondi asi dohot tolong niroham na godangi. Sai ramoti mahami di bagasan parmarado pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami tuhara jom munda di banua gijangi. Asa dipuji hami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. di minggutta sadarion imasian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu do Jahoba de batam ninna de batatta dang jadi maraku pau baenomu de batam. Dia do lapatan nii oddo ikkonu biar rohatta jala humolong jala upos mida de bata asamida nasana adong atong rak mangidogogo mahita siatu hatta lau mangulahon patik nai. Mangulahon naobar tu patik ni. Amin. Dia
terima dosatta. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesauni dosa di halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak dosa nami. Hormat kami utim nabadiai, asa unang rohanami di asli Tuhan. Pasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tuha sesauni dosa. Songonot dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiwa awu marhite-hite si anak kadosam. Jalan nunga dilojai hoa awu marhite-hite si anak kahajatomu. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalau simi. Alani hadirioku. Jaladang behu paingi huti-huton akka dosam. Hasanga pemadi debatana di Gijang. Si torusa
adidok Yesus hatana songonon. Hupuji hoamang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Allah ditamodikon ho hatai sia jolo ni akan apistar dohot namar roha. Gabe di papatar hoi tuaka sio dihotonon. Saluhut nai sahat damang tuau. Asadang adong tumada anak hidup kon niamai. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Porsiautai songon nahina tidakon didongata saha porsiaut disadok portibion rak mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabea satot di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal doibana di hau pinar silang natuat tu banuatoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akkada badia do dihasesan ni dosa do dihatai namadok mulak mangulu do sogok daging ni halak nong mate do dihangoluan na sora suda. Tabege matikting namasa di huriata di bagasan samingguan. Shalom. Titing Minggu tanggal 4 Juni 2023. Guarni Minggu
Guarni minggutta sadarion ima minggu Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata doho topik minggu debata situlu sada panopa saluhut nasa na adong. Nomor 2 titing na meragam na parjulu parmingguon minggu keluarga. Di minggu tanggal 4 Juni 2020 di Patupa Huriatta do parmingguon khusus keluarga di Ganu parmingguon jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhite ampolop naung disagihon tu Ganu keluarga saminggu adorang so parmingguoni. Ima laho tu persiapan dana perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap saudulam ma nasa keluarga jalamat cohok majolo parmingguon sekolah minggu dohot remaja. Napaduahon parcamita tamu. Di minggu sadarion tanggal 4 Juni 2020 nama kubasi minggu pukul lalu ima pendeta Janiater Hutauru STH Preses Distrik 20 Sada Banten saluhut ruas perhalado dohot pangulan agok tiki pasahaton mauliate di pakubasion ni pendeta Juniater Hutauru STH napatuluhon kompen pelayanan penuh waktu manang full timer. Di hari Senin tanggal 5 Juni 2020 di Patupa do kompen pangulan agok tiki dohot keluarga di gereja HKBP Tangerang Kota masuk pukul 10 WIB. Napaupaton calon situa mamukka sadarion minggu tanggal 4 Juni 2020 nunga dijakon gabe calon situa ima naparjolo Bapak Rihat Sirait inang boru marpaung melayani di WEK 10 pitu. Bapak Darwin Purba inang boru Silitonga melayani di WEK 10 pitu. Napatuluhon Bapak Saidin Sijabat inang boru Sinaga melayani di WEK 32. Saitu hatama nama masu-masu pakkubasion nasida. Napalimahon sakramen padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 di gereja tahun naing di Patupa do padidion nabadia tuaka anak ni Huriatta ima di parmingguon pukul 10 sadawib. Pinangido tuaka natora sindak danak nanaing tardidi asaromar guru katehisasi padidion huhut mabuan surah hatorangan sian situa wekna. Laos dibuan ma dohot buku keluarga khusus tu anak buah baju nanaing tardidi asa dibuan di parade natoras ma fotokopi akte nikah katehisasi padidion di Patupado di hari Rabu tanggal 7 Juni 2020 pukul 15 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napaunopon retret punguan ama huria di hari Sabtu dohot minggu tanggal 10 dohot tanggal 10 sada Juni 2020 punguan ama huria HKBP Tangerang Kota pertanyaan ritiri do ditapos Bogor niuluhon ni pendita hok mape butar-butar STH napapituhon ruas namoding nunga marujungolu Jakob Sidabutar naposo anak ninonya Sidabutar boru Sinaga umur 30 tahun na di hari Selasa tanggal 30 Mei 2020 WIB. Debatama na mga puli sude keluarga na tininggal honnay. Napawaluhon dak danak na sorang. Di basa-basa utuhatta dosa dak danak boru di keluarga nyamata Johannes Hutasoit dohot inata Nancy Goretti Banjarnahor na di hari Minggu tanggal 30 April 2020 di WIK 10 pitu NRJ 2 tolu sada onom kosong walu hipas do naturasna rap dohot dak danahi napasiahon ruas nataba mamukka minggu sadarion tanggal 4 Juni 2020 nunga dijakon gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima Amatta Johannes Hutasoit
dohot inata nanci goret di Banjarnahor rap dohot sahala dak danak narosian HKBP Berengen Resort Kedaton distrik 32 Lampung maringanan di Sapana Cikokol residen blok 4 Cikokol wik 17 energi 2 tolu sada onom 08 napa 10 ruas napida mamukka sadario minggu tanggal 4 Juni 2020 nunga pidda huria be keluarga naparjolo amat talabo hasregar dohot inata risda situmorang rap dohot opak dak danak wek 30 Turajek Sukatani Resort Kutua Bumi distrik 20 sada Banten nabaduahon amat tarainal perengki nenggolan dohot inata Tresia Marbun rak dohot 2 dak danak wek 10 lalu tu HKBP Bethesda Resort Batu Haji Lama distrik 20 Kepulauan Riau napatuluhon Nonya Silitonga Mastiur Siagian rap doho 2 dak danak wek 10 tu HKI Tintinan Resort Tintinan distrik Tolu Toba napa 10 sadahon rencana kegiatan perlombaan antar wik tahun profesionalisme 2023 Boy Matajaha di Titing manang di halamat pitu dohot walu na 12 hon ucapan selamat Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di Bagasan Mingguon anggia magajang umur unasida hipas pamatang jala tuguha porseaon di Bagasan Tuhani tu sudia karuas na di Bagasan Parsahiton anggiat madilihot tuhata hahipason napa 10 tuhon nunga marujungolu amata manalasa tambun na cogot pukul tolu uip umur 41 tahun na nihabaluhon ni inang delima boru sitorus dohot sada boru sian wek 10 walu sai di apuli tuhata ma sude keluarga na tininggalon nai songoni matiting di mingguta sadarion molwadong akan hurang takas di panurat tonon doho di pancahon boy do di patakas tu parhalado di wek tabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam karejo sai di pasu-pasu tuhata ma pakubasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado doho truas laho patupahon nak kaulaun ni huria bain sangap di luar ni tuhata Horas Tapuji Tuhata Maredde Mahita Siabuk Gede nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot telu Sakila
ni debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Hatani debata jamita di Minggu Trinitatis Sadarion, sekaligus Minggu Keluarga di Huriata. Natar surat di Sada Musa Biddu Sada ayat Sada sahatu ayat 2 dohot ayat 26 sahatu ayat 20 sonomma didok di sini. Dimulani mulana ditoppa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangariak-riak matod ni debata di atas ni akka aek. Dungi makuling musema debata. Tolema tatop pamajolma tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Asa dirajai dekke akkana di laut. Dohot pidong akkana martonga-tonga langit. Dohot akka dorbia. Rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akka nama jirir di atas tanoon. Jadi di toppa debatama jolmai tumiru rupana. Rupana ditiruaton debata laho manoppa ibana. Bawa doho boru-boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida. Ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu. Asasopar hamu. Jala guhi hamu masadok tanoon. Jala patuduk hamu. Jala rajai hamu dekke akkana di laut. Doho pidong akkana martonga-tonga langit. Rodi sude binatang akkana majirir di atas tanoon. Ido sahatna. Adong dono yang ditonga-tongata akaya nak kota sikola minggu. Radi boto halakot do si pajojoron sada Musa sada ayat sada. Ada ku boto di boto halakot do hatabata inarwaku. Wah sikola minggu martudu jo di dia sikola minggu noeng martudu jo sikola minggu. Ya serentak dulu mengucapkan Kejadian 1 ayat 1 pada mulanya 2 ya. Bagus. Memang songoni hiat do hita. Taingot dora alai dakta boto be. Akan tua-tua do marningot songo dia hiak kita pa jojor honi. Adong ko na saya songo betcut. Saya hohom ape di jabu jago. Duksahat di gereja sip. Ujungnya mulak siapa jojor hon di gotil. Jadi taringot tu turpukon akamanginang atik pe dang pitor tulum di dok turpukon hasitu lusadaon ni debata alai tahapor seai debata si tulusadaido namanoppa nasana adong dang adong siragu honotta di si amanginang nakiningan di namanoppa jolma didokdo tolema tatoppa ma jolma tatoppa hatata dalam bahasa Indonesia kita pa taridahon hasitolusadaon ni debata hahomion ni debata
Debata tatadda marhite na tinopana. Dungi debata tatadda marhite nasaur ibana tujolma, marupa hojolma ibana, so padoho dosa. Dungi debata tatadda marhite huaso hagogo onitod di parbadia, naksota ida alai tahilala. Ima debata situlusada. Adong madok memang suruh-suruan di debatado nanidok nadisih betama hitatop pajolma dang ay suruh-suruh apa natinop pani debatado ing dang mungkit debata manoppa rap dohot natinoppa alai ha debataon ni situlusadaido manang hahomion ni debataido nanidok na nasotar sirang debata ama anak dohotod di parbadia sada hasadaudo nasida. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan keluar itu hatta Yesus Kristus. Dimulana dang jolma parjolo di toppa debata. Alai langit dohotano doho isina do. Buasa. Asa adong inganatta. Asa adong inganan ni jolma. Doho bohal ni jolmai. Dungi mangihu maditoppa jolma. Asa jolo tipakdo rade ditoppa debata portibion. Doho nasa isina ipe asa jolma ditoppa. Marasing do panopaun di debata situlusadai di jolma. Molo dibadikot tu panopaun ni na asingi. Molo tu na asingi debata manoppa marhite firman hata sabingdo. Jadi maho natiur. Jadi natiur. Jadi maho hajak kajang. Jadi hajak kajang. Jadi maho duhut-duhut. Jadi maho panodang. Jadi maho akka gulomit, pidong, deke, kabinatang. Jadi hata sabingdo manang marhite hata do debata manoppa akkana asingi asing ni jolma majari saluhutna. Debata manoppa siam naso adokkian gabi adong. Creatio ex nihilo. Sian naso adong gabi adong. Termasuk jolma. Holan cara panopaun ni debata di akkana tinoppa na asingido marasing tu panopaun di jolma. Adong dosakap ni debata di si. Dia mai na parjolo tudos turupa doho pangalahon ni debatado jolmai ditoppa. Dibuat matanoi, dipatung ma, diolah, dungi dibentuk ma. Rupa ni jolmai, rupa ni debata ditiruaton turupa ni jolma. Asa wajah kita ini rupa tahun rupa ni debata doon. Manak songod dia pe bentuk ni wajah tahun akamanginang ingot rupa ni debata doi. Unang me ruham ala peset. Ate rupa ni debata do tongi. Manang unang met rohani songon halak bonggali ropani manang Afrika rupa ni debata doi. Rupata na adong noaeng tahalat sommai. Karena itu adalah wajah Tuhan. Alanidang boy jolma tu jolma masih icahan, masih paruaruaan. Na paruarua debata do ibana di si molo dicahi dongan ma. Birong galot inna kan. Do eneng son nih
arong sidok ko son ateng ninna. Ala pedek. Samekot inna sameter kotor. Itu. Dan boy, dia na adong di ibanay itu adalah wajah Tuhan. Au dohok dongaku rupani dewata doy. Jadi dang boy hita masih cahan. Basongoni majo di lehon. Batahalat comai. Ya ada rata begi akka sumat-suman ni debata. Manguji hadirion perilaku ni sada-sadahana. Ya ada dingot tamu akka manginang tiki di hutan ajulu. Rotu hutatta mangido-ido marpakaian naroa. Kotor berengon. Molo akka na takang manang nasopaduli itu ditutup do jabuna di papigi-pigi. Nah itu. Alai anggona marroha itu dibuka do jabuna dilehom minum molo male dilehom mangan. Nah itu. Ya ada turi-turi ya songoni. Nasopalwaso masuk tu jabunai ninna tanda kutip aladang dipardulihon nama mulus nakingani gabi matutung jabuna. Nah itu. HP debatado na mangu narikok dingolutta doi sebagai mahkota ciptaan. Molo dang parduli hita di akkana tinopana asingi hita do nagabe mangae. Didok noengon pemanasan bumi takkuboto tahilala na parpudion di hita tiki-tiki parpudion ninna sahat tu bulan walui termasuk di Kamboja. Bui sahat tu 42 derajat Celcius iklim cuaca di luati. Nabura dope Asian Games di si. Kuduk-kudukan aka atlet tai ala ni mohopna. Buasa bui terjadi ala ulah pabahenan ni jolma sebagai mahkota ciptaan mangarabasi manangdang peduli
di akka suasuanan na ditobakan, asal ditabai aredang disuang gatina. Sirabas, itu membuat bumi semakin memanas dohot akka kimia na asing. Alania kamanginang dohot dohita mengelola mangaradoti unang gait tita. Olat minabui di pekarangan ni bagas jabut tabe tabayan penghijauan. Marang na di pokpei tabayan asa segar udara. Bagian ni na mangaradoti na tinopani debatado hita disi. Di pasu-pasu tuhatta mahita songon rupa ni debata laho pasauton lomo ni roha ni debata di portibion asa marsangap ibana tarpasu-pasu ngulutta. Amen martangyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam. Pasu-pasu may gabe bohal nami ngulu nami. Parar mangulu namion songon mahkota ciptaanmu. Laho pauli-ulihon nasa natinopami asa marhadengganon uli jala makorhon pasu-pasu lasnirohay dihami. Ajari mahami mamakke nasa na pinasahami asa mamuji pasangapoi hupakke hami. Huarga kami pasu-pasum laho pauli-ulihon ngulu nami dohot akka na tinopami. Ale Tuhan pasu-pasu maparsauran namion dohot to. Sai to dimima padauhon siak kami ragam nimara nang akka sahit pe. Saluhut na huula hami sai baem majadi. Siani boy pakyon nami mamuji pasangapo. Pasu-pasu ruas ni huriam. Naribagasan hagaleon lehong gogo. Naribagasan arsak apuli. Alani nahamatean homa Tuhan mangapuli na sidabe. Suaksongoni nang akka namasa di tonga-tonga ni portibion. Homa Tuhan marhiti todim mangarajai asa marhapatean tulomo ni roham. Na mga sahong gugu say homa mamakulingi na sida. Asaho di patujolo, asaho di puji di pasangap. Ale Tuhan hami na pungudison, akka nagale, jut hami manodong naso dalammu. Mardusa do hami maradopok ko nang maradopon dongan nami. Asiro ham sesa dosa nami, mahiti asi dohot holong ni roham. Alan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita huhut papungu pelean amplop keluarga dohot pelean 2. Maredde mahita. Di
Patangyak kum mapiliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doh nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita. Ale debata nami, debata ama, anak dohotot di parbadia. Nabadia, doho. Jalagok hamuliaw muliat portibion. Pinuji jala pinasanga mahoro di saleleng nilelengna. Ala asiniroham naung sahat tuhami, dohot tusude huriam. Namarlas niroha dohami nuaeng, ala naung di papatar jala di patadahoko tuhami hadiriomu. Holong niroham, asi niroham, labas niroham, hasesaan ni dosa, hanguluas sogot, arta silehonommu sogot, rodi uhum sidabuommu sogot. Naso habilanga dosudenay, ay nasodung nyatusan ni jolma di patorakko do tuhami. Nasodung ni ida ni jolma di patarida hokko do tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion di buakko do dihami. Naso tarleho portibion di lehokko do tuhami. Alani ihu pasahat tami matuho daging nami toddi nami rohanami rodi saluhut nadihami. Asa patawommu hami tuhara jaommu nadi Banua Gijang. Hodo manopahami ubahet tubuh hami tu hasianganon. Sai toppa jala pai baru mahami asa tubuh hami padua halihon. Jala gabe partohap di hasiangan narosogot di labung me. Nauduk jala serepdo rohanami rotuho mangalehon rohanami. Sai bahem mai inganammo. Sai homa mangula jala margogo di bagasak kami. Sai paujung ulaon naung pinuk kami dihami, naung sinahapommu guarmu tuhami, naung tardidi hami tu bagasang guarmu nabadiai, asa hami diho, jalaho dihami, sai lam tanggali rohana buruk siak kami, jala solukon rohana baru tuhami, asa badia parangenami, pabua naung mauliate rohanami tuho, sai pargugoi mahami, asa hu parangehok kami sudenani dokmu tuhami. Pabua naung tutuhami aka anakmu jalapanean di hanguluan sogot. Sai paian barita nauli dihami. Asa adong pargugunami saleleng hubolut cami hasianganon. Sai patogu haporseon nami marhite tod di parbadia sahat rodi hamatean. Asa sahat hami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaommu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadariok kanguluan siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu marihita saluhukna.